Аҟәа аҩныҵҟа аус руеит 600 инарзынаԥшуа адәқьанқәа, дара рҿы ирҭиуеит алицензиа азыхыжьра ахәҭоу аалыҵқәа, иаҳҳәозар, аҭаҭыни арыжәтә џьбареи реиԥш иҟоу. Аусҭгылаҩцәа знык ауп раалыҵ азы алицензиа анрырҭо, анаҩс есышықәса ашәҟәы рыҽҭаргалалоит. Ас еиԥш аԥҟара сынтәа раԥхьаӡа акәны иалагалан, уи ззыхҟьаз еиҳаракгьы аҳәаа иахганы Аԥсныҟа иаарго аалыҵқәа зегьы ашәҟәы иахьҭарымгало ауп. Аҟәа ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Леон Кәарҷиа иҳәоит, аусҭгылаҩцәеи дареи хаҭа-хаҭала аицәажәарақәа шымҩаԥыргахьоу, аха макьаназы алицензиақәа згахьоу маҷҩуп. Иаанхаз аамҭа иалагӡаны аусҭгылаҩцәа зегьы алицензиақәа ргароуп, иҳәеит Кәарҷиа. Абри аҩыза алицензиа аиура хықәкыс иамоу ауааԥсыра зхаҭабзиара лаҟәу, насгьы аконтрабандтә ааглыхқәа раахәара ацәыхьчара ауп. Алицензиа рыҭахоит ҿҳәарада. Убри инақәыршәаны, Аҟәа ақалақь аҿы аус зуа аусҭгылаҩцәа ирыласҳәарц сҭахуп, Аҟәа ақалақь ахадара аекономикатә усбарҭахь инеины ироуроуп иаҭаху алицензиа. Аԥсны аҳәынҭқарра аминистрцәа реилазаара иҟарҵаз ақәҵара ахаҭа Аҟәа ахадара аинтернет саит аҿы иаԥхьарц рылшоит. Ицәырҵуа еиуеиԥшым азҵаарақәа рҭакқәа роурц рылшоит Аҟәа ахадара аекономикатә усбарҭа аҿы. Сынтәатәи ашықәс азы алицензиа зымгаз аусҭгылаҩцәа агәаҭарақәа рымҩаԥгараан ргәырҽанырҵоит знык, анаҩс ахараԥса адыршәарахьы ииасуеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.